Hello ripengrang, rimchaksotaia SG Garo Teer channel-ona. Anga na·simangna 18 tariknaba video-rangko ra·batengjok. Da·o an·ching 17 tarikni kal·gimin result-ko nirangchengna. FR 59, SR 99 re·bajok. Angni on·gipa gutirangde success ong·na gita man·jaha, indiba anga na·simangna screen 1, 5-ko single house ending dake done on·a, 100% ong·e house kal·na gita man·skaraha mo. Na·simang single house ending dake kal·giparangde name manchan man·engen ine anga chanchia. Indakeming an·ching da·o 18 tarikna house aro ending-rangko niangainaha joljol. House ra·baenga 4 aro 9, ending-ara 1 aro 6, iarangko ra·baenga ne ripengrang. Na·simangni esaprang aro jumangrang baksa meliode na·simang ia house ending-niko na·simang tarie kal·na gita gualpanabe. Maina basakobade ianikon kal·dimitaniba chance dongaia. Knalde gimikan ma·sia mo, 12 club. 12 club ong·oba mija mijani on·gipa ong·ode success ong·jringaengachim, indiba knala mairokom gen game-ni giminde agana gita man·ja mo. Mija mija re·anggipa Sonibar ong·ode success ong·jringaengachim, indiba knal mai ong·gen agana gita man·jaenga. Da·o an·ching direct number aro hit number-rangko skanggipa nirangainaha. Direct number aro hit number-rangko niangna skangba ripengrang, anga na·simango mingsa mol·molna gita sika, na·simang channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe, maina angaba na·simangna man·a dipete namen tarienga video-rangko. Da·o an·ching direct number-ko niangchengna. Direct number iarangko ra·baenga ne ripengrang. 44, 15, 67, 84 iarangko ra·baenga. Ra·baronga gita direct number mingbri aro hit number mingbri dake anga ra·baenga. Na·simangni esaprang dongosa kal·aibo ne ripengrang, esaprang dongjagenchim ong·ode video-ko nimangmang donataibo. Hit number iarangko ra·baenga ne. 11, 74, 23, 97. Anga iarangko hit number-o ra·baenga. Na·simangni esaprang donggenchim ong·ode, na·simang dal·ba kal·e nina gita man·gen. De, iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela aro bye bye.